Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej xav paub hais tias nyob rau hauv Nab Qhoos Loos Vees Cas tam sim no nws muaj tus kab mob li no los hauv Nab Qhoos Loos Vees Cas no nws zoo li cas, ces kuv coj peb sawv daws los saib. Zaum no ces ntawm qhov chaw kuv nyob no ces cov phooj ywg lawv mus tsev tas lawm, ces tshuav kuv ib leeg nyob xwb. Ces kuv nyob zoo li no xwb, tsis muaj leej twg nrog kuv nyob li zaum no. Tag nrho hoob thiaum no ces lawv mus tsev tas li na, xov qhov rooj tag li no li na, tsaus ntuj nti li no xwb. Kuv taws lub teeb nyob rau qhov chaw kuv nyob no xwb, ho puag tom tej no ces nws tsaus ntuj nti, nws tsis muaj leej twg nyob, tsis muaj leej twg taws teeb li na. Ces kuv nyob qhov hoob ntawm no xwb ces kuv thiaj li taws teeb xwb. Ces kuv coj peb sawv daws mus saib nram kev loj seb zaum no tus kab mob los li no lawm txoj kev loj no yuav zoo li cas yom. Ces sawv daws nrog kuv pais saib nram kev loj seb puas muaj tsheb puas muaj neeg tab laj puas qhib lawm. No kev loj na, nim no ces zaum no ces tsis muaj tsheb li. Pom kab tib mas yog tias ua ntej thaum cov tus kab mob no tsis tau kis mas txoj kev no mas tsheb ib lub twb ib lub, ib lub twb ib lub xwb na. Ntawm no yog fais dees, ntawm qhov txog ntu kev los tim tab laj xob los rau qhov no ces mam mus qhov no mus rau Don Paj Maib. Ces ntu kev no ces thaum ua ntej thaum covid tsis tau los mas ntu kev no tsheb coob heev na. Nws zoo li no na. Tim no puas kab tib yog ib lub hab na has na, tab sis covid los no ces lawv kaw lawm. Txoj kev, qhov no yog los tim tab laj xob los rau qhov no lawm. Ntsia no ces tsis muaj tsheb li lawm. Yog leej twg xav paub tias hauv nroog no covid los lawm es nws yuav zoo li cas ces nej nkag los saib hauv no nej thiaj paub tias zaum no covid los lawm hauv nroog no zoo li cas. Npas nyas kaj ces nyiaj ngaum zoo li no na. Pom qee puav lub tsheb zoo ib yam li no. Kuv coj peb sawv daws saib kom pom tau tias zaum no covid los no nws muaj npas has kab thub kab thwm ntoj rau xeem khoom hauv Vias no zoo loj npaum li cas. Ntawm no yog ib lub hab a has hmo ntuj na. Ua ntej no nws pawj thiab ci ntsa iab xwb thiab neeg tuaj noj mov. Qhov no yog qhov chaw, ces lawv ho mam mus noj mov rau hauv lub hab no, lub hab nyob qhov no. Ces zaum no ces tsaus ntuj nti no xwb na. Muaj qee puav lub tab laj, tej lub nyuam tab laj zoo ib yam lub puag pem no, zoo ib yam lub no, lawv thiaj lam qhib rau neeg noj. Lawv los yeej tawv kawg thiab na. Ntawm cuv no yog cuv uas nim no muaj neeg tiv txhiab nyob rau qhov khej no thiab na. Kuv coj peb nkag mus saib rau lub thib fij uas nim no hnub vas thib 20 uas muaj tus kab mob, muaj ib tug neeg muaj mob nkag mus rau hauv es lawv nyuam qhuav tuaj qhaj xiab nyob rau vas thib 22 yom. Nws nyob koom qab lub no nyob rau sab tom no, nyob rau qhov no, nyob daim paib xiav no. Zaum no ces nws kuj zoo ib yam li no xwb yom. Qhov ke no qhov ke no nws kuj los zoo ib yam li no xwb. Nws kuj tseem tshuav ua qee hab ib yam li tej lub hab no thiab. Nws kaj no. Qhov no yog qhov chaw lawv noj haus nyob rau yav hmo ntuj. Lawv muaj no nqaij ci qhov no. Ntawm no, no yog ua ntej thaum neeg tsis tau muaj mob no mas qhov no lawv puab puv nkaus na, cov hlau thaiv thaiv ntawm no ces lawv yeej tshem tas li os. Ces lawv ci nqaij ntawm no ces neeg tuaj zaum noj no, nws yog qhov mas nyas kaj uas zoo. No yog thib fij na. Hnub ib los nyuam qhuav tuaj qab xwb tua phab nyaj hauv thib fij no. Yog thib fij nyob pem no yog, ntawm no yog xab tham npas Las Tas Nas. Ces lub thib fij os lawv tuaj qab xwb, lawv nyuam qhuav tuaj tua xwb mas thib 22 ntawd nyob hauv no. No yog mas yog vib thib nyas lais Las Tas Nas na. Ntawm no yog lub thib fij uas lawv hais uas vas thib 20 tau muaj tus kab mob nkag rau qhov no yom. Ces vas thib 22 lawv twb tuaj tua xwb rau qhov no tas lawm yom. Qhov tim no yog qhov chaw ci nqaij uas kuv tau ntawd, tau hais los ntawd. Ces ntawm no yog ib lub hab Amazon uas lawv tuaj haus kas fes. Txhua hmo ua ntej thaum tsis tau muaj tus kab mob no mas no ci ntsa iab xwb na, neeg tuaj haus kas fes no tsheb puv nkaus zaj no rau puag nram no na. Tab sis zaum no yeej tsis muaj neeg li no lawm. Lawv cov tim no lawv lam tuaj nyob li no xwb, los lawv lam tuaj ci nqaij tuaj nyob li no, cov nqaij zoo ib yam cov no na lawv tuaj ci. Los yeej tsis muaj neeg tuaj noj li, tsis pom neeg li zaum no na. Lam tuaj nyob kom yus zov yus thaj chaw neeg txhob tuaj txeeb xwb na. Pem no yog voos vias pem lub tab laj zaub uas peb nyob qhov khej no peb tuaj mus yuav zaub ces yuav nyob rau pem voos vias puag pem no. No yog toj nab ntawm qhov rooj nkag mus rau hauv vib thib nyas lais Las Tas Nas los yog lawv hu tias xab tham npas Las Tas Nas no yom, nws qhov chaw kuv kawm ntawv nyob rau hauv no. Ces txhua txhua hmo mas vas cas txog vas xuv lub sij hawm no ces peb yeej tseem kawm ntawv na, kawm yav tsaus ntuj no. Tab sis zaum no ces neeg tsis tuaj li ces lawv tau sau ntawv tiv rau qhov no hais tias ceeb kas yom, moos pis pab tus lawm. Ho kev ces zoo li no xwb ne, kev ces tsis muaj neeg nkag, tsis muaj neeg uas tuaj siv caij tsheb uas coob coob ib lub twb ib lub, ib lub twb ib lub li qub lawm. Txhua txhua hmo ua ntej thaum uas, txhua txhua hmo txhua txhua hnub ua ntej thaum uas tsis tau muaj tus kab mob no ces txoj kev no tsheb coob heev na. Mus qhov no rov qab no rau puag tim ces puag tim no ces yog puag tim tab laj xaub yom, mus qhov no mus rau tim tab laj xaub lawm. Ho mus qhov no rau pem no ces yog mus rau uas no tom qhov ua xos ces yog lem rau txoj kev tom no, lem ntawm lub pob tas npluaj no lem no mus rau tod. Ho qhov no ces ncaj qha qhov no rau puag nrad ces yog mus puag nrad Ais Tes na. Hauv no yog ib lub hab kas fes, ib lub hab lawv tuaj haus kas fes, tab sis zaum no yeej tsis muaj neeg lawm, nyob ces zoo no xwb na. Npas nyas kaj ces nyob ntsiag tib to li no, muaj qee puav lub tsheb uas lawv tseem khiav khiav mus khiav khiav los ces zoo ib yam li no xwb. Txhua hmo ua ntej thaum tsis tau muaj tus phab nyaj no ces lub sij hawm uas ziag no ces neeg los tseem coob heev tej no na, vim tias muaj tej hab no ntau ntau nyob raws ntug kev no ces neeg puv nkaus xwb na, tab sis ziag no ces tsis muaj lawm. No ces tshuav lub tab laj zaub no. Lub no yog lub tab laj zaub uas peb tuaj yuav khoom noj no. Phab nyaj los ntshai, plab los yuav noj, ces lawv yeej khwv kawg kiag, lawv yeej tsis xuj kawg kiag thiab na qhov no. Lawv tseem muag khoom puv nkaus ib yam li no. Ntug kev no yog ntug kev mus rau tom qhov ua xos. No yog ntawm Voos Yias no. Kev mus qhov ua xos ces no ces yog nkag mus rau nram Ais Tes. los yom. Kiag tias lub xuaj no yog xuaj phab nyaj tsheb twb tseem muaj lub puav khiav raws ntug kev yam li qhov sawv daws pom li no. Tab sis yog xuaj uas tsis muaj phab nyaj ntawd mas qhov no coob heev na qhov no na. Hab na ham ntes kaw tag li no, saib plab ntshe tsis tau mov noj li. Cov ntug kev no cov hab no lawv kaw tas na. Tiag tiag mas cov ntug kev no mas hab mas teeb liab teeb ntsuab ci ntsa iab xwb, tab sis zaum no ces corona los no ces covid los ib yam li no ces tsis muaj txog ib lub hab no lawv yuav qhib kom tseeb li na. Zaum no lawv qhib lub puav lub puav rau cov neeg nyob ob qhab no lawv tau tuaj noj haus yoog siav xwb na. Neeg tsis yog tsis ntshai, yeej ntshai kawg kiag li hauv no na. No, raws ntug kev no pais, qhov kev no mus rau, yuav pais tshwm rau nram Ais Tev na, tab sis kuv yuav mus tsis txog nrad na. Kuv yeej ntshai pab nyaj thiab sab sab kuv ces kuv yuav coj peb los mus saib txog li no xwb.